Sakali. Chaɣ ŋmaa ŋmaa dee. Saɣim maa ka dee ka taa. Ma ʒɛna bi saɣi tuliga o milimi mɔni. Ŋaa ka bɔɣi mɔri mɔri ʒiya la. M ma yɛn ni ti kana ti yɛla ni zuŋɔ ni gban ŋme o ni di zuɣu ni a bo laɣidira ti ti. Ama ni bo? Ni gban ŋme o yee. Ni gban? Bole nyɛ gban? Gban, gban, ai, fara! Baa ŋun mi na yɛri shɛm ŋɔ. To cham ti yoya yaa. Ni kpim ŋme ban gba yaa. Kpim. Niri ŋme n gba. Ama. Ni ŋɔhi tɔɣa ka ti ni yɛri ka a mali niŋ daansaha maa. A naŋgban chofu be ka man yɛra sahakam. A niŋdi ma karimbaani. Naawuni zuɣu a ni pirigi a zaɣim. Fara molo ka daa fara bi mali mani. Ningbimsa. A ni yɛli ni o ku libi ti paɣa luhi tiŋa. In ka a barika maa. Zuŋɔ daba shɛm ka m mali kurifootu ŋɔ maa ka bɔri ŋɔ yɛn zaŋ chaŋ daa ti kɔhi na. N nyaya. N nyaya. To yi siya zaŋ chaŋ ti kɔhi na ka m bo liɣiri tin ya kpe. Kpuɣiya. Nyɛ nyin neena. Yiɣisima, yiɣisima, kpuɣima, kpuɣim, kpuɣim ka yi chaŋ. Doo nyin nyɛ bia. Kpuɣima, ti yi zaɣ yɛn ti deei fulaani ŋɔ. Yi to di gbuna maa ni ka n sabi tooi deei, n sabi tooi liɣi. Di zuɣu zaŋ ya chaŋ. Ŋun daa o gba ni bahi liɣili yaa. Zaŋ ya chaŋ ti kɔhi ya. Kpɛmiya. Karachi yiɣisi doli ba ka yi chaŋ. Yinim ku mila zaŋgilewa chandi bee ka di nyɛla ti chani ti gbe kwananjira ka yi chanya sheejenima chaŋ ti kɔhi n-lahi baŋ. Buleba ni yɛn kuhi maa buleba la. O chaŋ ŋun bala ŋun zaŋ shili ka chɛ ka tani ban ʒiri zaŋ di chaŋ daa. N yɛmi di ku simsi ŋɔ gili bini ŋɔ. Ni yɛn kuhi maa di chanya ka di muɣisi o. Ti zaŋ chaŋ ti ti Brada sani. Ti zaŋ chaŋ ti ti o. O daa? Ti ti laɣiri. Ŋɔ ti chama. Ti chama. A bi nya a bi nya o kuli jama ni ti chama. Paɣasariba lamina. Na gɔrim mali sanna yi din ka yina o so na yin ka yina n bo Dagbamb yɛli ni wundabili lɔɣu chihiri baɣiŋ gbunni so mɔɣa so naa daa tali turi kam ka di paai ma man nakɔhi naa. Domin ni o biɛhi nakɔhigu maa zuɣu ka n chani chandi ka ti yaannim maa piɛla bahina. To n gba bɔri ni n zaŋ lala turi bee lala taliŋ n-zaŋ ti a ka a zaŋ kuli ti ti a ba. A yi yuun ma ka je n-ʒi o maa, a tiba muhi ka a ba gbini paɣisi maa wumya. A ku nyin yɛli a baaba ni n nakɔhigu maa ni m bi kpɛri mi ni nakɔhi tu shɛli ni gbubi maa, eh, ni di paai man ka n gbubi li maa. O ni zaŋ a ma ba toro n-lɛbi jinjɛm zaŋ be saviɣu maa ni nyɛ kpiku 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 maa, ka vu nyaɣi lan nyɛ ma ka n ʒiya tum ma chɛrigu tuma, ka gbarigu n-nyɛ ma. Di zuɣu a ku nyin yɛl o, eh, ni o chaɣili zani o tariga. Ni ŋun machɛlinima ka bɛ tabi nya ti nakɔhinima. A wum bɛ o, a kuli ka bɛ yɛl o, To Naawuni bɔhi a mini a ba, a nina mɔhi ma chɔi, a nina mɔhi yuuna chɔi ka di fulaannahi ka bɛ yɛn kɔrigi maa wumya. Chama, Naa ku deemiya yi suhu machɛ kpiɔŋbu suhu zaɣ nɛŋ. Ti mi yi machɛ kpɛrisi maa, so mɔhi n-zaŋ o gbuna be ka di kaafa kpi ŋɔ. A! Dini n-kuriti so maa tiriya. Di pala yɛltɔɣa yoli na kɔhi na a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli la di paati. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli la di paati. So ŋɔ pahi sɔrɔ jaŋ kana ya. Di ma chɛli ni mali anabi, yi na kɔhi nima yi mali anabi, yi mali anabi. Naawuni zuɣu Naawuni yuya ti ni di kana ni niya shɛli ni kpabo ŋɔ ti gbabi puluɣili ka ti bi nya puluɣili gbabi maa di niŋ lahi. A ni mali binshɛɣu tiriti ma ŋɔ maa ŋun lee mali li ka? Ti ni mali li. A nya a nya zaŋ binshɛɣu kuɣusi man ma Fatima dee bin ka daa zaŋ n kpuɣi. Amaa ka ŋɔ n-daa nyɛ li, di daa nyɛla zaɣ biɛɣu ka n lee wuli zaɣ viɛlli maa. Ti ni maani. Yɛn ŋɔya ka mi mali tumdi tuma bee ka daa kuli ka lihi paai ka a kali kpe ka o ŋma nim ni taa ka a bini maa naŋgban biɛɣu ni nyɛ gɔbti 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 ka yoro yoro maa. A. Nakɔha na mali yi zuri Mi ku kɔɔ ba. Yinima yinima nakɔha nakɔha wai aba tuwa ŋuna ti ni yira yira A dimla nyini ni chɛŋ ha. Wai ka ka yina yina A dimla nyini do yi pa ni suya ke ma Baba le mim ni kama a to wa le da. Zori nyini sambani a puuni ka mi kana ni ma. Na zo te Yini n cha yiŋ yini n cha yiŋ ka gbuŋgbara niŋ kula toli toli din nyɛ ni so maa a ku diya so maa yi ŋɔ hali ni so so hali nyini a daa ʒiya chɛmsi la ka yi niŋ baribari n bala nyɛ shɛɣu ka ti chɛŋ ti Eh eh to n zani yim n piligi alahaji chɛmsi ka fuuri yahaya mini niɣila bani daa zo in nim a mini a nyaanga n zu ban daa doli la ka a bia nuu ti biɛri eh eh a nyɛ bo biɛla n bala a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa zabiti pam Yɛn yɛlim ka baŋ na kɔhi ŋun dee ti nyɛ alali kaman ni ʒiya ŋɔ na kɔhi ŋun dee ti nyɛ alali o ku saɣi hali na kɔhi bi darigim ka niŋ ni alibarika a mi ni da yɛ bi nya ku da yini ni ku dim bee ka barina Ai tuma ni nyɛrigi na kɔhi na din nyɛrigi Di niŋ o. n yaa niŋ maa sɔra bi zaŋ naɣ zuɣu ala zaŋ ka n zaŋ Mba, na yɛn zaŋ o kpabi kpɛmya nimaani ka Zayo gara gara ka ti kuli zaŋ gawuna ka ti lo wai ŋuni n zaŋ gabona o zaŋ gabona bini ŋɔ ka ti yɛn zaŋ gbabo puli luɣuli o zaŋ gabona zaŋ gawuna ka ti lo Zayo Na ko ti ma ga wa she she. an ba ni kuna ya ba ni Na ko ti ma pra ka wa. Na ba da ne. Wai mira mira wai ni jɛ wa n'a zo ni y'a gara gara kuba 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 Hey, come on! Hey! Gumja! Hey, Gumja, Gumja! Come on, come on! Hey, hey, hey! Hey, Na zuŋɔ a ni chɛ o mam bɛ n chɛ o. Na zuɣu zuŋɔ ti mini ma chɛri ŋɔ n bala. Na zuɣu zuŋɔ ti mini o n bala. Tini bɛ n kana chɛ o kurufootu maa deebu ka kana maa. Na bo Kurufootu maa. kurufootu Zaŋ ti bini ti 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 je tɔɣa. n bi yɛla yaa pahi suɣuli dali Ni kuli kana ŋɔ di pala n diɛlimi naɣila n A diɛlimi. chɛŋ ka o baŋ ni zuɣu ka a ʒi a jaaki na maa. O shɛ tini Ti deela mu pa nya kurufootu. zaŋ min bini ti Wihi ma pa nya a mi ku tooi lɔma. Shɛ tini dee kurufootu ŋɔ ka naan yi yili ŋɔ. ka nyini n bihi gara A bihi bi gari ma. N bihi gara. A bihi mi gari ma a na ku fara a na ku zura. Na yihi nya ka ninkurigu nya na yihi nya bɛ kuli yɛli yi machɛlinima yɛ so nim nyɛ n ya ka yi tom nyɛ na Yɛlima yiɣisi. a ni na wula. Machɛlinima maa bi na yiɣisigu di bara. Ni bi deegi n bini n bɛ naɣila Bɛ biɛla teeku piɛla nyɛ ninkurili. naɣila deela. dakali zo kuɣuli yiɣisim na Di bi nya ma. Nya bin zaŋ dari ka di yɛn daa ma luɣu gba. Din nyɛla yi yɛlimi ni kpaŋkpama lihiya zoli kuɣuli kpaŋkpama ka o bɛ ku niŋ yin buŋba zaa O ku tooi niŋ ti shɛli. Buŋba zaa chaɣari kpɛba A ku tima nyin zaŋmi laɣiri Nima Ma. n kani bin deegu n marili ni Ti ku tooi maa ti ma. A ni zuŋɔ ti ta. Bakɔi ka diba ti yi nyɛla bala. din biɛni Bakɔi diba ma yi bi bala. kana tariti lɔŋ ka di ŋmanila n Bakɔi malila diba yi hali bala. Di zuɣu ka n chɛri ka ʒiri n bia. Ni o baŋ ni o ma chɛ o yɛn fa ma. Ma o yɛn fa ti ma a ni o zaŋ nɔɣu lan na. Chɛ ti mi dee ti bini. Ti ni ku zaya o Eh, lahi ti man ni deera bɔri shɛm yaa Ka fo yi mi ni maa yi maŋ ka dali maa paai ka m mali kurufootu n maa yi maa amaa yi niŋdi shɛŋa ŋɔ a din ku yi man shɛm man yɛri man yɛri Naɣila deela n bini ka Tini bɛ wum tini ku ŋmaligi. wum li. Deela n bini ka ŋmaligi. Man yɛri ŋɔ man garim. Mama ma. Mama nyini. Naawuni zuɣu ni yɛla yɛ dali ni mali kuripootu ŋɔ ta yi niŋdi ka n chɛchɛ ŋɔ niŋ pɔncha chɛchɛ ŋɔ yi niŋ pɔncha Naawuni zuɣu ni wuhiya kee pa. Dali maa ni mali. Chɛli ka m pa o yina. A fuhirila a jirigbila, man paɣa jirigbila gari a dini. A jirigbila ŋɔ man paɣa jirigbila bi mini a dini beni. Bin falima ŋɔ ŋun ka yɛn filim. Nyaŋ ka yɛltɔɣa yɔlim kuma. M ba ku ma maa ni dali maa chaɣibu kana n-ti buɣisi bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, bɛ ni chaɣi baŋ din chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa. Bɛ chima o. Jɛra, bɛ bi mi mi. Ʒi niri zaŋ boli zuɣu. Ba ni labi zuɣuri bini maa. Nir wumda n-naan yɛli, nir wumda daa naan di. Din ka m bɔri ni n yɛli ka n nuu ŋ-ŋmaai damda, din ka m bɔri ni n yɛli ka n zuɣu ŋ-ŋmaai sɔhira, din ka m bɔri ni n yɛli ka n naan lahi ŋmaai sɔhira, ka naŋgban kum ka di kum wɔba ba. N ya kurugu doo duu firigi ma la ti da M be kpe ya! M be kpe ya! Ya faya! Wula gonda? Auntie. Alaafee. Eh, n je kpɛn ya. Eh, n man chim ma nya nyin kanya ti ya ni yi bi mo. Nya ni juŋo ko paagi eh yuma ata ni ni yi bi mo nya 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 bo jincha chima nya kan jan kan jan nya chichu. Juju kan kanya maa. O zagu n yɛli ni a kana ti yɛli ma ni ni niriba muhi. Ɛɛn yaa ka jab juu yɛli ma nyin kanya ti yɛya. To din ka n yɛli maa m biɛli yi daa deei o yi daa zaŋ o deei o tooni je kpaakpa gba di daa suui n zaŋ dɔɣi ŋɔ maa a ni kana maa a ni boli ma ni a be sonya maa sonya n-nyɛ ma. Bɛ ni booni ma so naa ka a ku tooi boli li maa, a bi chɛra? Ma jintam boli ma, Tɔnya naa, Tɔnya naa. Sonya naa, Tɔ chɛ ma m biɛli yɛli ni a kana ti yɛli ma ni di bi muhi bo. Tɔ cham ti yɛl o ni di bi mahim gba. Wuya! Cham ti yɛl o ni di bi mahi ma. Ku yɛli ma a yɛl o la o Ma mi gbani ni pa. ka nya maa chi gbunni ka a jia maa ka yɛn nyɛ bi maha. A nina, a nina ku gɔri gindi ka deei. Bɔbu ni. Ka a nyula kɔndɛm. Ai! Maa mi maa, a ni mi so bee a ni ʒi so. Bee ni jɛrigu ŋun bɔrila fiɛbiga. Ni yɛra maa ka a mali ma diɛmda. Ni yiɣisi fiɛba hali ni kul be kpe kuriti biɛɣu kam ŋɔ, a mi kana, a mi kana kpe ti da sala ti ma. Di ŋunya, di yɛn nyɛ, di yɛn nyɛ jabi ka a yɛn yɛli ŋunya, man ni chaŋ. Ka yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. A ni kana maa, jili m-boli be di ni ka a kana ti yɛli ma laa ka to chama. Ma ni kana kpe man bi ji jiŋgbaŋ kana kpe. A ku nyɛ ka n gbubi jiŋgbaŋ. O yɛli mi nyin kana ti yɛl a yaa, a yi wum. Nyi yi mi mo, di bi mo o maa, nya nyɛ di jɛli ti ma ka n jɛli nya ti kpe o. To a gba cham ti yɛl a yaa, ni bi mali ma, ni n gba ku tooi a ni o chama ni ku tooi. Chama! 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 Bɛ ŋun gbali o ni mali o gbali maa fiɛbiri ka siifu maa chani ka o chani maa shɛje tali maa jɛrigimi m mini a m-bala bɛ bi wuhiriya yɛm ŋɔ maa a ni jɛrigi di oo di bi mahi o ka daa di mahila mani o wummi ni man dala tiraata naan zuɣu m biɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa bɛn daa bɛ daa pun yɛla n zuŋɔ yim o baŋ o yɛla ni yim o baŋ o yɛla ni ka a chɛ ka o ba maa zaŋ a niŋ laa ka a ti dɔɣ o ka o chani shɛm ŋɔ maa a ni nya a daa chaŋ ti a daa dɔɣi bua gba di bi so a ni zaŋ dɔɣi binshɛɣu bambɔŋɔnim kul ni chɛ ka nir niŋ alawala bushɛm. Majan! kanya. Ni chama ya. Chonye ma chonye nya kujia eh chimam ni. Tebo sonya. Sona. Ka sonya. Eh ma ŋun boy ma. Ni chanya ko ji chimam ni. Ka ya ni ni ji bu mo ni ka chi ya ni bu mo. Kama ye yo ko ji kama yabe. O ku kama ma ha kan chi chu yu kan nyang ban ji tinga. Oh, dere mo mo. Ah. Ka wa ko be shamo man so be shamo eh. Abba sona. Eh. Ati ti laana ka ti da ka ni ba ma ha. Ha kara yiri go ku ta biɛla gba. Ai. Ai pe go ta. Mi cha o chi o chi. Ai. Ta ni ha. Japo ta japo. Ma o chi ma jin chao. Ti cham. Isin da ti cham. Ti cham pa wo ka ma ma cham. Bi pa sha ma ma di nyi ni nye bi ma ba ma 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 ni cham. O bi ni nye wo ntama. Isin ka ti cham. Ai. Yi ta yi ti wo ntama. Chonye nya nyi nyi ma cha ma ma ndi ku bi yan po nyi pa ko. Kam na ka ti cham wo ntama. Ma ma nya. Ai. Ai. Cha nyi mu nya cha ya nyi nyi ya nyi bi cha ma wula ka O nyi cha. ntama. La ko mu na o ntama ya la. Ai. Ka ya nyi bi cha ma nyi bi Ma cha. ma nya la. Ai chonye nya ma o ya ji je ya. O ya ji je. O bi nya na ma no nya mo no ntama garma. Ai. O ku ma ya ye gbe yan. O ku ma ya ye gbe yan. Ka ye yo chi ma ko cha chi. Ni je pa. O ntama la. O je nyi. Ma. Ti cham ka ti cham. Mo ku to yɛlli n na bi chaŋ o zuɣu ka o yɛlli. Aunty. Na na. Ka wula alaafee ke Eh, alaafee. i pɔbila mi. Eh, ni tim bɔn na ka o kara ka a yɛ shɛm. Eh. Ya mi zuŋ naa zu di kubili ma ti daɣu ku ne hali ka zaŋ ti zuŋ naa ti na ya ti ti yammi. Kaman ti ŋɔ na ka ti yɛ shɛm a mi konda yɛ bi ne nini o nyɛ jɛrigu ma so a ku ma la nyɛ biɛli shɛli ka nyɛ tutu nyɔli ti suuri. Eh? Eh, yɛma n biɛli a yɛltɔɣa maa biɛni tɔɣa maa zuŋɔ daba n mali chili muhi maa mini di suhi n zaŋ chaŋ Tamale daani di ŋmanila di bi niŋ ma mi. Di zuɣu kana ŋɔ maa ka di suhu bɔhibu n na bɛ man suhu ni ka o ka ti yɛlli maa ka di kuma suli. Eh, tɔɣa maa din ku bɛni nyɛla yɛmaŋ n shiri nyɛli binshaɣu na ka n sani binshaɣu na n bɛni sani bi chihila baɣabaɣa daadali. Abba biɛni. Eh, maa mi ka n liɣiri nyabu zaa di turila baɣabaɣa daa. Dim suɣulo, dim suɣulo. N biɛla nyɛ ni dim suɣulo ŋɔ maa. N yɛn biɛli so ka ti ku duɣi yuŋ. Naawuni zuɣu n biɛli ni yɛn yɛla a ku dihi tabili hali ti yili ŋɔ dundɔŋ ni zuŋɔ ti gba bɛ n duɣi. Ai ka ku nyɛri laɣari maa ka niri ka ti bɔri laɣari ni o kuli ti duɣi ka a zaɣasi ni a ku ti ka sa ma mi sa viɣu maa ti zaa bini n nyɛli ma ni nyɛ paɣa maa zuɣu ka a dili maa wula a mi mi ŋun bɔŋɔ o ku tooi tum tum o yɛli bi ne nini ka bɛ na ti ti laɣari ka a zaɣasi wula ni nyɛ to man den ku tili so kam ni ku ka ti ʒini kpɛ a yi niŋ o la shintɔɣani ka o zo wula ma mi suɣuri a ku pali niriba a konko shintɔɣani kariba wula. N biɛli di lihi na a kpɛm ma zuɣu ka yɛn yɛli maa yoo. Naawuni zuɣu di lihi na a dɔɣi kpɛm ma zuɣu. N po nyaawunjo. N chɛnya chɛnya chɛnya. Hai bindirigu ma nya bi ji ka jiya ŋɔ. A baa ti A chaŋ. nya n chɛ ka o booni ma shɛli ni so yɛn na. A tuma ni a tuma a bini maa nyaŋ mi pa a tuma ni wula. N biɛli ti zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa di chɛ ka ti ka n suhu yiɣisi. Naa zuɣu naa mi ŋɔ ni naa yihi ŋɔ maa sɔŋ ka zaŋ dini maa n chahi ka shɛli suɣura. N nyɛ nyaandi ka naa mɔ laɣiri. Hali n chɛmsa ni. Eh, chɛmsa ni maa ni wula. Ya ka a diri fu. Nina ŋubiri ka naazu ka bi na niŋdi. O n bɔri liɣiri ka mɔŋ a zuɣu ka ti nyɛla nina ŋubira. Eh, a nina ŋubira. Ma, A nina ma. ŋubira. Nyɛ o mɔ nyaami. Wa, o ku, ni mɔni ŋu, o ku tooi mɔni. O ku tooi mɔni ma. Ah, nyɛ o mɔ nyaami yaai maa. Naazu a ti yɛn jubili ŋɔ maa, naazu ni di sibigili gba ka nyɛ doo N biɛli di chɛ ka n mina kpɛ tabi ni. Naazu binshaɣu. Binshɛɣu ka a ku M mini a nyɛ paɣa jikolimsi maa, amaa Naawuni suhu bi chaɣ a mini a kpe taba. Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ wula? Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. Naawuni chaɣimi a nyaŋ baŋ ni bahi chi eh ta bi mi bi yan juŋɔ nyin yo chapuyo ma yin ŋubi yo. Yi bo yɛla din A mini a maŋ ku niŋ ŋubi bahi. Eh, to amaa di pa taɣili ka naɣ ʒiri. A gba ja ka na ya di. Kɔi. Ma yi Bɛ sunsuuni ŋɔ poti ni sori bɔnja kariba ka ka zaŋ a bɔɣu ma ya mo ya ni ya mo ya ni ka na ya ji. Ka naɣ la ʒiri. Ka na ya ji. Yoo tiba ni ku zaya ka Oo, baa. Abba. Tiba zaya ka baa tiba. To Naawuni chɛ ka yi zaŋ yi ŋmani kpima taɣi. Taba chabi yi. Naawuni Taba chabi yi. Taba chabi yi ba je. Gɔra. Kɔi ma ni ya na tiba bɛ taba tiba ma. N bɛ man ka tura. Nyɛ ka tura. Nyini nyini. Nyɛ ka tura. Man ka tura. O yi jua o yi jua banda jua ma to jua. Paɣa sheeji. O yi jua banda jua ma to jua. Wanda nyingban yɛri maa. Gɔɣiri laadi ka o zaŋ. A yuuni tabi piami nya. Ma ma jiga go kum jinje nyi ma ya nya. A jinja laadi ka kpaa ka a zaŋ n soli. Kum ŋɔ nyi ma ya ka mɛ ma ŋɔ nya o yɛn bɔhi ya ŋɔ nya. O ku. Gwanda. Eh, Gwanda mani. Nyini kpɛya nya kpɛya nya nyini. Oo. Gwanda a nyiri vɔɣu ku a nyiri vɔɣu ŋmaligi ka di a a eh. La ilaha illallah. N biɛli ka a zaŋ a jɛrigu jɛrigu na ni ti tuma. To dini n chɛ ka Naawuni chɛ ka a na a nyɛ Naawuni ni niŋ a shɛm. A hali biɛɣu maa zuɣu ka niŋ a laa maa. Bin ŋun ku chani ka o vaan ŋɔ. Wula ka yi ʒe ka mi ma gba malila bihi. N gba malila bihi. Ka m mali bihi ka n chaŋ ti zaŋ a jɛrigu jɛrigu na ni o ti ni ti zabi ma. N gonda ka gonda ka a mali noli turi ma. Jɛra gonda bin ŋun nyiri vuɣu mi ka naɣilabili nyiri vuɣu ŋɔ ka a ti ʒiya n turi ma. N biɛli hali ka n biɛli gba n pa a ni ʒiya ŋɔ di pa n ni zɔra nambɔɣu a bubu nyɛla mini taala. Eh nyin mini tiŋ ni lee bi wɔɣ ŋɔ n biɛli man ka a ti kana ti wuhiri vali. N chɛri n shɛa mali laafo amaa m mi ni yɛn niŋ a shɛm. Gafara. Gafara. Oi. Somwa. A marhabi. Ka ka gba ma ka kɔrɔ mo da gɔr ma. Ai. N gba n ban bi gbaari la ka ka n ba dee ka alahiʒibili yɛn buula ba. Gumu. Lim mi ma ni ko chan ko ka ni. Limo fi nga. Somwa lim bu ma chen jel nga. Limo. Limo fi jel nga. Ai ka buusu gba ka Ka de ka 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 na ko cher ni ma. Eh domin ni ni gbahiri waya yo maa. Di bɛ Niriba ni gbahiri niriba waya ku tooi yo. baŋ. Niriba ku tooi baŋ. Ah. To amaa ni kpɛri ŋɔ maa na ko n bee ʒini gba n bee ʒini ni kpɛri ŋɔ maa alaafee ka n kpɛri ŋɔ. N bɔri ni a yɛli a bia a bɔri maa. Ni o mira ni sanfirila o mira. Chaŋ na de gom ma ka. Eh. Chaŋ na za na sɔŋ. Chɛra. Yɛlima. A bɔri maa n yɛlimo ni o mira ni o di kpɛri n yɛla ni. O di kpɛri n yɛla ni. Ma na kɔhim. Domin ni nyɛ o nyɛri shɛli ŋɔ maa n bi lahi bɔri ni ti nyɛ o la ni ti lahi nyɛ o. N bi bɔri ni o ti kuna ka a tumo. Ha ba ha ba so. Eh na eh n jɛra a ti tumo. Na kɔhina n jɛra a ti tumo. Domin o mini n bi so ŋun zaandi laribihi ŋɔ maa. Naawuni yi ti chɛ ka o ŋmɛ n niŋ o. O ti ŋmɛ n niŋ o. Naawuni zuɣu ya ŋɔ ni daŋ. Amma din wa Domin kafini. Da chɛhi ka o yɛn di ŋɔ maa. Aba so mo nyin gba n ti lahi yɛli kaman de. O da chɛhi. Aba ni chiha chiha. He zaŋli diɛm. Naawuni zuɣu zaŋ diɛm. Ʒi di polo ti nyɛla daŋ kuna a ku baŋ ni nimmohi ka n niŋ maa. So mo yɛ man ka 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 yɛ man a mali suhu luɣisiri nini maa bɛ ku zaŋ suhu varisi ma. Naawuni zuɣu ka n ʒiya ŋɔ hali a zaŋ a gbaai kpa ma. A zaŋ a gbaai kpa ma kom ni yina di. Naawuni zuɣu ni ti lahi nya a bɔri maa mi o mini n bia ŋɔ ni bi ku ni bi kabi o ba shee je nyama n ba bihi. Ka naɣila n tum la n So mo so mo a zani ma. A yɛli ma ka o mi da chɛhili. Amaa di yɛn mirigiri a nina niŋ ŋɔ maa. Ka ka ma chɛ kpeen ku nyɛ ti na kɔhi nima. Maa wumya. O a ŋma shiri. Ŋun yiŋ ka a nyɛ suu maa. Eh ŋun yiŋ ka a nyɛ maa. Di nyɛla su kura yaa. So kam mila su kura ŋɔ. Di nyɛ su su ŋɔ ku chibi ma. Di mali suhu varisiri maa. Chahi chahi. Din dee nyɛla machɛli n daŋ na kɔha bee na kɔha n daŋ machɛli ti nya. Di daŋ ti yi bi ʒi tuma maa. Yi zaŋ gabisi maa piri na n vɔra ka o kpaŋ o ka yi vɔri ŋɔ so yi zaŋ gabi piri a vɔa la n sa. A yi zaŋ kuru shɛli buɣi ni ka di mooi ka a tibi o maa bee yɛn zaŋ a napɔŋ kpahi shɛli buɣi ni. So mo n zo ŋun gbuna bee ka deei lɛwlɛw gbuna ŋɔ. To a bɔri ma ha gba kuli a yoli ŋɔ bi suwa. Man kuli so mo ŋun ni bɛ shɛm man je ŋun kpɛri o bihi yɛla ni. N ba kurili n ba kurili nɛma nɛma ti dihira a yɛtɔɣa n ku bala bɛ to ŋuna yɛn yɛla mi a eh yɛmi n ba so a ni jɛfiri ni yi pa mɛ yɛtɔɣa ku shɛli tɔbu ka yi bɔri ma yi vuri yɛtɔɣa la chɛ shɛli naa du tɔbu ka yi bɔri ma ka tom ka di bɔra a tooi nyaŋla yo kai a kana ti tahiri pirita baŋ maa kana tahankali a zo ku biɛri ka mali tana bala naa zo ku n ba kurili yɛmi sona ti jɛfiri ma ma di mini mali bihi ka bi kana Wai, ŋuni a kana ti tahiri jama n ma bihi ka bi kariba n ma bihi ka bi ma ka kariba nyɛla Nyɛ ka nyɛla naa zo kuwami ʒiri wai anai Ai. wai amma man kulo wai ŋmaa suba o yɛ ka bi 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 chɛ amma amma na ni janga ma bonga abang ŋuni anai ŋun kai wai ʒiri naa zo ma so a yɛ so ta so ni ku tooi di machɛbi machɛbi nyɛfi daan tuwa wai nyɛ fana kɔhi bihi to mi yan da ma ma ya mi na wa na ma yan kam na du du ma yan do Eh, ti yan amma yan bar yiri ma An bar shiri pa. amma yan bar yiri Chaba. amma wai amma Ŋuni mo ma ni janga mang an ya ngo an na ni janga bong ba ai Wai, ana ni jam ka ba wai ba yiri. Naa ngon ya Yiri. wa an gon yiri An gon yiri. An gon yiri. wai ma ma Chaba. ma Ka ba wai cham. na wa na ma yin ku to to Wai, ma chɛ na yan ŋmari shiri pa. ni tin na na wo ya ki ba naa zo machɛbi ba ti bi ku machɛbi ni jɔ shɛ yɛ nyɛma ya ŋmari yiri mam Ʒiri. wai Chaba. tin ya dim ŋun ya dim wai ʒiri ya dim na kɔnim nyɛ wai tim an ŋala nyini na kɔnim nyɛ tim na kɔnima wai ama Agba chaba. agba Agba cham. wai Kai. kana na bin ba Ʒiri. wai agai ni Chaba. ka nyɛ min nyar ŋɔ amaa ni yɛn yɛla shɛm eh ti mini nyɔɣu ti kpɛ tabili dahi machɛ ni yi bi to mi ti kaan doli na kɔhira to ba yihi ti wai an ŋala nyini n po naa wai an ŋala nyini ka gba ŋmari ʒiri Wai nya Sheji. Wai ama ni ni Naa zuɣu. ni kom di di ŋɔ Wai. ni nyagami Ko na ni ku to- wai an ŋala nyini mam Sheji wai nya. ama di miɛni Sheji. wai wai n nyini wɔɣa mi ka mun nyini Wai, wɔɣa ŋuni. ŋɔ angai Ŋuni. ni miɛni mɛma wai ama ni miɛni eh Sheji. o lihi nyam A gba ni lihi o shɛm kom garli a gba bin kɔbila hangani ka gba kaa kani na dunu A gba taan tuuwa. Ninya. Sheji. Mali ya jini kan mali jini. A gba mali shi ka ti gba mali Eh, shi. ni ma jini ba ni wuya ni bang. ka gba ne ko na ti wuya k'i ban Ninya. Sheji. Ni mi ni. A gba Eh, anu ngor ka jeng ngoro. A gba ne Wai. ngor ka eh, Wo wo me ye ye. a gba wumi sheji Wai ngala namba. a gba sheji Hani nya nyu ani. Ama man urne. Anya. Ndungo ala ye. Wai do man man na mang. Ama na jam ngo yiri biani. Ani na nya. Ama jang nyi nyi nyang nyang ni. Ni nya na jima ma lamma. Wai. Ah, do man yiri lamma manga. Ni mi yera. Wai. Da mai alam. Wai. Wai ya. Wai mang ka na ka. Wai. Ni nam nyong. Ani nya. Ama. Bamba ti n ʒini ŋɔ maa alaafee ka ti ʒini maa ee ti tuma ŋɔ maa mi di bi chaŋmi ti kpɛli machɛli ŋɔ ka n yɛli maa ya machɛli ŋɔ maa ti bi chaŋ ti kpɛli ti yaannim daa kuri halli ka ti ba ni yiɣisina ti kuri hali ka ti gba ti kuriti maa di zuɣu machɛli ŋun zaa ku zu ti ni mimi ka kpuɣi binbiɛɣu n lɛbigili bin viɛlli ka niriba di di daanfaani to amaa ti ya ŋɔ na kɔhinim maa ban ni ti kpuɣi ti yɛltɔɣa maa chani shɛm maa ti yi bi mooi nini Naawuni zuɣu bi lomi ni bi yiɣisi ti zali. Anya min yaɣu anya na kuha nyɛla na kuha na N tɔ n bɔri mi ni nya ni tɔgam luŋ kpara ni yi lariba ka n baŋ tiba ka ba baŋ ni mi kuli ku tooi kuli n diri ni ninni mali ɔra wai n bɔri mi ni kpamli na n ŋahi ba n ŋahi ba bi bi mira a yɛltɔɣa wai ma bɛ mi bi bi mimi Bɛ mi dooji yɛltɔɣa ka chɛ ti va ai la ilaha Ŋawa. Tia bi yɛ bi To kɛlɛya ma ŋuna di ku biɛm biɛm ma hali ma pii binshaɣu la nyɛma n daa tira tira ti chirigi dee na kɔhi bi so dee dayili daa bi viɛla ka o ku gbaai ma din daa niŋ ka ŋahi a bi a daa pun suma mɔɣu Aba A nya- Ba bi yɛ ala O ku yirigi ma. o naɣila la ai ni na kɔhi daa zu chaŋ ti n zu n lari ŋun ti zaŋ chaŋ na kɔhi duu ka n to kɔhi Naawuni zuɣu Tuma gari la. a nyɛ na kɔhi ŋuna yɛma ŋuna zaa dali na kɔhi ti nyɛ alijanda Naawuni zuɣu din ŋɔ machɛli ka o deei machɛli piɛ to ka o deei Yuŋ kam bi ku ŋubiri nim shɛli yuŋ yuŋ maa haramu nima ka bi ŋubiri maa ka balasi nima. Naa n-deei n suhu. Naawuni zuɣu di yi pa ni yi yɛri li ŋɔ gba, man di pun yɛn yɛlila di yɛltɔɣa. Domi o paɣa daa na tuhi ma soli n na tuma zaa n-ŋɔ n tuma hali ti tuhi tabili n yi dana. Ka n yɛli ni dina. Ka n kunna ni ti yɛl o ka kuna n-ti bi nya o ka yi di yɛla ni. Sɔhila ka saɣiya paɣisara yi ka o yi dam maŋmaŋ gba ti lan tu o n-tu ti zaa. Ka n ba na kɔhi maŋmaŋ kul tu o kul tumi hal n dalim ti bihi maa ni bɛ ka ti ya. Ka kuli kakili ka o kakili ka ti wum. Ee, din ku beni yaa kpamba, din beni nyami yaa, ti malindila shili n-guli ba. Yi gbabo nim la. Sokam malimi o gbabo shili matarika. Yiɣisimiya di lan ka yɛtɔɣa ti malim bi shili. Di pa ti kpɛra ma ni bi ko ba. Di chɛmiya. Ya nyɛ ba sora zarba. Ka saha ka a mali yɛtɔɣa doli yɛtɔɣa. Achima. Wula n-ti a nyula duu ŋɔ damiya o? N nyula wɔɣa dam, wɔɣa dam ka n nyu. A bo maa m-mali ban gara. Hali a ba, a ba na kɔhi na gba ku tooi taɣi ma zali. Man ba? A ba. To ku shɛm ka na. Mamu, a mi yaa ku ka doya maa. Zarima, di chaŋ shɛli. Niŋla maa ya nim ba. Lan yaa no yaa ni yɛ yɛtɔɣa shɛli maa taba. Naawuni zuɣu m ba mi chɛ a m-po Naawuni. Yi chɛ a ti doya Naawuni yaa noli ka nya ka ni wula ni wula m-po Naawuni zuɣu ka a ni bi fiɛma shee ti nya. Chɛ ti gbaai na naagu. Man chɛmi ka ʒiri nakɔhi bihi taba ka ninvuɣ yoli nya ma ka jɛri ba daa duwanga. Man chɛ a mi a di yɛma a di malila yaa Naawuni zuɣu. Di ŋɔ yɛn kpɛmi. Naawuni Naawuni dua pam ka a suchi a di suchi na ka a daŋ a po Naawuni. O noli ni wɔɣ ka bari karigi noya maa. Di ŋmana, Naawuni zuɣu di ŋmana. Kpimi do tiŋ ka nya. Chɛma. Ka bɔ o zaŋ suɣ O gbunni laani ka ko gbaŋ maa. O nɛni muhi ka o luhi loori maa. Naawuni yɔɣ ka suchi. A ni daa di jaaga noli na wɔɣ ka maa ni daan dua nyɛli. Yi ma chɛla o ti ku yi zaa. Ti chɛma, o suchi maa. Shiigi. Oi, n lee ku sunchi n zaŋ n nyɛvili ti ya ka yi zaŋ ŋmɛ chacha zaŋ ma niŋ merry-go-round. Amaa Naawuni zuɣu n ni kuni ŋɔ yi gba ni wum dani. N gba yɛn malila shee di teeku. Oi, a bɔri maa, man ka a wuhiri pali. Daga doo o ti ku nyu dam maa o lahi ʒi o va ti nari tuma maa o gbani yɛn ti o ka n yɛli daga doo zuɣu daba ayi ka a ku kana ti bi baŋdi so Sadiya yimna n gaŋ ŋuni Naŋgban tuɣili ŋɔ lana bɔi n-ʒe nabi ka yi yina. Yi bi yuuni sinii filin ka yi yuuna. A chaŋ deei bia ŋɔ ka labina sinii yulibu m-bia. Lansa! Lansa! Yini ni ti ku mo ka booni yini malim niŋ na asa. Abba ha la yɛn gana moshi gba nyini la yu. Filin shɛli n ku n zuɣu ka n ku fahi do. Ami. A yi malila suhudoo ka lihi sinii ni boli maa a mini bihi ŋɔ alaafee ka n boli maa domi ninkura n yɛli ni nyin dee ʒiya a zaɣ zaŋ ni ka yɛn na ku di takaha shiri bɛn dili amaa nyin dee ku bɛni ti kpuɣi paɣa a ni di dunia takaha zaɣ yini ka dɔɣi bihi ka di dunia takaha zaa to amaa di zaaha di yila saɣisibu ni yɛn yɛlimi M bi lan bɔri ni n so napɔŋ nyo so mɔɣu yiŋa. Hal buɣim yi lee mali buɣim ka buɣim sunsuuni na so na bi mali buɣim ka so mɔɣu yiŋ mali buɣim, m bi puhi so ni o kpe nti mooi li. Domi yi maŋmaŋa yi ninni Yi nya so mɔɣu ni niŋ ti shɛm. N ti ma bi baŋdi soli bihi yɛtɔɣa. Bihi yɛtɔɣa to kuli lihim n-pu luɣili. Zom Naawuni. Gbib o maa buɣim ni ka o daa chabi bɛ shee na ka o zaŋ li bini din tula ka o yɛn tom zaŋ li n-gbab m-pu luɣili ŋɔ. M ba naa n-din suhigu ka o ku kpahi n-laɣim diɛli zuɣu ni n-yɛrila a bɔri mahim. Yɛlimaŋli ka ʒe nabi yɛli ma, nyini a bɔri mahim. Nyin yɛli ni a zulo maa di bi su a. A nini bi tiɣi ma bee? Foma! Nyin yɛli. N kpiri wuma. O bi a tim ka o je ka yɛli ma, a yɛn ni nyin ŋuna a yuli maa ka nyin suli dini n-su a ka di chɛ n-gahiri ginda. A maŋmaŋ a ninni maa daa nyaya m bi lan pɔha hal so ŋɔ a maŋmaŋ m bi lan pɔha ni a puh o. Hal yili ŋɔ noo ka a yi ka to ni a gbaai noo maa ka noo maa guui kpe so maa yiŋa, yin chɛl o nti jina. Ma, ma, ma chɛ nima, ma chɛ shɛba ban ku mali bɛ so bukaata. Bɛ, bɛ, bɛ bi kpɛhi ma nini, di ti ku be ka so mɔɣa. Ma chɛ fulaani. Bɛ ka la. Ma chɛ fulaani. Tɔri so ni yɛli shɛm nyɛla, so mi ku lan kpe so mɔɣa yiŋa. So lan kpe so mɔɣa yiŋa ni, nyin mi a ku nya paɣa kam, a laɣirimi. To ma ti ni daa chɛ a daa nya so mɔɣa yiŋ bihi. A ku nya ba bɛ ba jɛmbihi. Jɛmbihi bee jɛmbihi? Fulaan bihi. Jɛmbihi. Jɛmbihi. A lan nya bia ŋun ka mɔhi yindi lɔɣu. O ye so mɔɣu yiŋ bee o bi ye so mɔɣu yiŋ la, so mɔɣu yiŋ bia ba di lan lɔɣu. Man bɛn kɔhi la laɣi machɛli, machɛli, ŋun zuliya kam din nyɛ machɛla, nyin di lan lɔɣu bia. Doo ti daa mi ka machɛlinima mini nakɔhinima dachɛli n-nyɛ ti, amaa so mɔɣu ŋun ni kpuɣi shɛm ŋɔ maa, tɔbu bala. Tɔbu ka o bɔri o maa. Naŋgban waɣinli, a di bi kpe o bia yɛtɔɣa ni o naan tooi liriti so mɔɣu nyiriga. Ka o yɛn tooi liriti yili ŋɔ hal o so so m-pa. O ku tooi liriti gba ba nti o yɛri ni yɛn gaŋ sahakam, o paɣa ni yɛn gaŋ a, ka bɛ yɛn liriti ti yili. A ni je shɛm maa bi mali. M bi mali n-nyɛ wula. A suhu saɣim ni a lan gabiri yɛtɔɣa. O lira la nakɔha du ka ti mi gba liri ba. Ka je so maa ŋun ku tooi liri ma yili ŋɔ. O daa gba gbaai zaŋ bini gbabi m ba pɔŋɔ yaa. Shɛli ti A daa wum ba lɔŋ. Nyini A kɔbili ni. A noli zuɣusiri ka sɔbu. Bɛ gbabi a baa ku luɣili m-bia. A daa be nyɛ gogogo ka bali n-gɔri o ka sɔŋ gbaai mɔɣuni ŋɔ maa. A daa mi ni niŋ shɛm jina. Amaa so ma chɛ jɛriga o. A yɛn baŋ ni ma chɛ jɛriga, ma chɛ kam jɛrigi n-sooi sɔŋ maa. Ma chɛ ka barika. Ka o ku zaŋ bini a ni o ti ku luhi zuɣu mali oi a je. A je ka A bi bɔ nya nyɛ. nyin kabili ka a je. A bi kpi o yɛla ni a naan kɔhi a je. M ma ka Amaa man nya kuri a binshɛɣu. sani maa. Na kɔhi Eh, a bɔri maa chaŋ ti yɛ de daga duu maa ni o kana ti chiw de vuu maa de gbani maa shɛli maa. Saɣisi ʒina ka ti zu bihi maa nyaanga. A nya binshɛɣu. Bihi maa yaa, a yi lee kpe duu, shee n-nyɛ a bɔri mahim bihi ka naan kpe duu bee wula ka Bɛ yi farifari yila ka ŋmɛri. A bi nyɛ bɛ nina polo ni lihiri yin baŋ ni zuŋɔ m-bi kuriti maa ŋuna ka yi lee kpɛna ni ti sɔŋ ma bɛ o yin baŋ ni zuŋɔ ala so ma m-bi yirina ti kuriti maa ka yi kpɛna yi kpɛna bee bo bee bo ka yi kpɛna ti bɔra eh naŋgban kabili n gumda. Maa a ni chɛ ka ti ku ti bini maa biɛɣu kam maa ti ku sabigimi di bi lahi ŋmani ti ni bala maa. N ti ku chana bɛ n ba ŋɔ ni ti din ka ti kpalim niŋ zuɣuri ka sabi maa ku nyama nyam ti zaa ti ku sabigi sabimi. Di ti ni dee nyɛla ka a pahi suɣulo ka ti mini ba shikuru maa. N ti a bihi ŋɔ maa yi ti ni kpɛrila yin yɛri yɔ. Naawuni zuɣu bɛ daa booni ma m-Bature. N ni daa nyɛ bia Naawuni zuɣu bɛ daa booni ma Bature ka bɛ daa booni ma. Saviɣu ŋɔ maa ka n zaŋ m maŋ ti ka di ŋmɛma biɛla ka n sabi o maa. Ka ni sabigi maa n vuhiri bee m bi vuhira? Din sabigiya maa yi vuhira bee yi bi vuhira? To di lihi saviɣu ni sabiga la, lihi la a yɛn kpe gballi ni la, lihi la gballi ni ka naan kana ti yɛli la yɛltɔɣa yoli pam ka a kana ti yɛli ma maa. Baa ka ti tam maa zaa ni chani shikuru maa kuli yɛn niŋla wula? Oo nyini m-baŋ laa maa, eh, nina. Nyin ka nini yi tiɣi ba zaani, zuŋɔ nyini n-turi ma maa. Hi! To n ku gariga. Ee, a yɛn bahila yoli, a zaŋ a maŋ pahi bɛ zuɣu, Naawuni zuɣu a ku chaŋ tooni. Shikuru maa n ku saɣili zuŋɔ, n ku saɣili biɛɣuni. Naawuni zuɣu yi chɛ ka n daa session ŋɔ ti yiɣisi. Yinima, Naawuni zuɣu yi ku ʒiri ʒiɛri, yi yɛn ʒila saɣim doli ma, yi bia bihi ata ŋɔ. Naawuni ŋun ku kpi ka di pa ni n voli yi zaa kpe gballi ni ka yi ti dɔni sɔŋ ma. O yi chɛ zabiɛɣu maa labi ka n kpibi o. Yi bi nya fɔŋ ŋɔ ni zaa ni ku ŋmɛri gbain gbain gbain. Kereenim bi bɔri ni ti yili ŋɔ gbain gbain maa kumda boo? Ka ka kpiimba maa kuma bee o? To n ku saɣi nyɛla n ku saɣi. Yiɣisimiya! Chɛliya! Di daanfaani bi nyɛ bɛ ŋun nyiri bɔɣu bɔɣu ka guli ŋɔ. Bɛ bi di daanfaani galisiya. Sheegi! Ah! N ku ʒiya n ʒiya nyam ŋɔ ka yi ti kana ti deei ni ti saɣim n deei n ʒɛri nyom. Ka chɛ ka shɛli bi wuhi ba mi ka bi kɔŋ ka a ti niŋ ma. To di saɣigimiya. Sheejenima. Baba, ni laɣim ya ŋɔ maa, alaafee ka pa alaafee laɣim ŋɔ ka n laɣim ya ŋɔ. Domin yɛtɔɣa maa ni yɛn pili di pilila n dapaya a bɔri mahim zuɣu. A bɔri mahim yi, o mi gba daa bi mi ni n ti nyɛ bipuɣiŋ bolo. Ashee so ŋɔ a dapaya bala. To yi so ŋɔ a ni nyɛ o maa, a mi ka ti nakɔhinim mini yi machɛlinima dachɛhi n-nyɛ ti. Ka so ŋɔ a tu n-tuma hali ka a bɔri mahim o ka a ti yɛli li, ka yɛn yɛli bia ŋɔ ŋuna ʒiri ka o ŋma. Ti ku bela nakɔhi duu ka so ŋɔ a ti zaŋ o yi kpɛrila m-pahi o dapaliba zuɣu ka bɛ labi ti na nakɔhi duu. To maa nyɛ yɛtɔɣa shɛli bɛ ni niŋ ŋɔ maa ka dimbɔŋɔ ka ti ʒiya fabiri ŋɔ maa eh? Ka bɛ liri ya nakɔhi duu na. Bɛ ni liri ti ka ti yi da chɛhili ka ti kuna kpe kaman dee m-boli lansana ti yino. Ka maan dee maan pii naɣ yino o zaŋ ti dee lansa mini bihi ŋɔ ya ti chaŋ Somɔɣu n ka ti ti dam da chɛhili. Ti ni chaŋ shɛli nyɛ Somɔɣu ŋuni ni kpuɣi nimmɔhi shɛm. Ka o kul chɛ o dapali ni bɛ zaŋ gbib o na. Man tɛhi ni di domi, ashee bɛ ku zaŋ a gbib o niŋ buɣim ni, ka gbib o ku mooi ʒimʒimʒimʒim ka wuntaŋ yɛn lula, ka o gbaai bi wuti. Shɛhira nya, nyama, di wuliɛɣu do kpe, ka o yi gbɛrila maa ku zaŋ gbib o maa n-ku dihiri n-ku zaŋ n sapiri kɔlu ŋɔ n-dihira. Nakɔhina, ka di da chɛli ŋɔ ka o gba diɛm ŋɔ bee o nimmohi ka o daa o daa ni boli ŋɔ maa yaa pun ka o ti biri maa ka da chɛhili n-nyɛ Dagbaŋ mi n-yɛli ni ŋun mali ti zo paɣa kpiɔŋ ŋun ka a paɣa mali puu ka a gbihiri paana a nina di nyɛ ni boli ti zo paɣa na ni nti yɛl o o yi gbihira ŋun di gbihira pun ka o ti mini dee machɛlinima maa yɛtɔɣa biɛɣu m-piri kamana. Nakɔna maa mi ka tiri ŋuna. Banim ka banim kɔriti ʒim. Nyɛ ʒim mi waligu ti na kɔhiri ma. Ʒim ŋuni yaa ti na yihiri ʒim. To bi nyɛ viɛnyɛn. Ti kuli yɛn dila bi nyɛ ʒim. Lɛza o paɣa jɛma ai. N daa tuhi paɣa soli shɛli daa nyɛ o paɣa yaa. Naawuni ni daa kuli yu ka noli pa o noli ti zɔbili zuɣu o daa naan yɛli nyaŋ ma. A naan kuli a yiŋa mi Ka la n daa daa bi niŋ kpaŋ li n shɛli. maŋa n-chɛ ka o baŋ. Ara yiro la ŋɔ. A'a n lee ko yiro la o noli ti zɔbili nyɛ li. Eh, a bɔri ma. N kuri ba. A mi n cham na fa duti dele nama nama na. O yɛli hali ti yɛliya kula sona maa. O yɛli hali ti yɛli ni nyɛ ŋɔ mi o yɛn doli so shɛli ŋɔ ba. Naawuni zuɣu o mini o daŋ zaa bɛ ku tooi buɣisi ti ni daŋ ŋɔ. Bana n-kɔri ti nimdi. Di nyɛla ʒim ka ti ni nyɛ ʒim. To ti wuhi ba ka bɛ baŋ ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Oi! O mi lahi bahi ti o di so bi nyɛ li bee? To ŋɔ ya nakɔha na Oi! bɛ kparinsim maa. Jɛba. Ye ti fooni do yuli ni kpɛm doo ni ka baŋ ni doo bɛni. Bɛ ni kpahiri ti kpahiri shɛli ŋɔ maa, bɛ nya bɛ zuɣu ni yɛlli. To di mi zanila pirihi teesa, ma liɣiri bɛni, man gbanjila ni bo liɣiri ka di baŋ ni ni Yɛn bɔhim ya. To di turi ni di ku bɔ dabisili ka ti liri ba. Liri ba. Ka ti liri ba ka bɛ baŋ ni di nyɛ ʒim yihibu tiŋbɔŋɔnim suli. Yɛma, n waya, man nyari machelinima, man nyari machelinima, ban da lala machelinima, man na ʒi nya ka Fulani nyɛ macheli. Fulani ti nyɛ macheli, o kpɛmi kpilli maa, di n ti a ti wum macheli alali, bɛ mini nakɔhinima, bɛ nyɛla ka Fulani do chuŋ chuŋ do chuŋ chuŋ na ti bɔbdi kinkinkinkin. Man kuli mi ka so mɔɣu ŋun ŋuna kpɛmi macheli maa. So mɔɣu ŋun kpɛmi macheli maa. Tin daa mi ka nakɔha yi kpi, bɛ kanna mi ka di jɛm da chahali. Bɛ kana Naanzuo nakɔha bɛ na. di ti na ni chahi ʒe na bi deei tibila n-wuhi ba ka bɛ baŋ. Paɣa maa tima ti shɛli la di na beni. Oi di beni di bɛ pilli zuɣu. Maa n-deei suhigu, amaa man ku zaŋ niŋ ba. Ni ku wuhi ba ka bɛ baŋ. Tuma nam tuma. Me zaɣ yino kam wum. Ti ni gbubi yɛtɔɣ shɛli maa, man daa pun zaŋ saɣisigu maa tin ya. Ɛ, bia ŋɔ, a ni o sɔri ka yo kpaŋ deei so maa. To din bɛ n-bala mi zaa ŋun na kɔhi na ni yihi yɛtɔɣ shɛli di chɛliya ka n kum miriya. A ni o yi chaŋ ti bo deei baago maa na. Amaa Naawuni zuɣu paɣa maa yi ti nima, o saha ku paai ka o ni ŋub o, o ŋub o, ni ŋub o zaɣ karili. Ti yɛn chaŋ ŋɔ chandi, ti malila ti taachi m-mali chana ka diri nasara. Ti ni nakɔnima, ti bihi ni ti zɔhi nyɛ machinima, ka bɛ tabi nya ti, bɛ ku ti mi ka ti dara m-mali tuhiri ba. Nakɔhi naa tum tuma ka nya nasara. Nakɔhi naa tum tuma ka nya nasara. Kabia. Di mi ka ka majɛlinim malila ti taali. Di zuɣu yi ku to yilli bahi ni di niŋ mɔna mɔna ka kuli ye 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 Ee, n bɔrimi ni a baŋ ni di nyɛ tɔbu, ti machɛlinima ti ni nyɛ tɔbu. Di zuɣu yi ku tooi kpɛhi ti nini dahi shɛlikam. Nantaŋ ŋɔ di bi yirina ka di pani di dila nyɛvili n-yɛbiri o nantaŋ bala. Di zuɣu nakɔhi na naanzu zuŋɔ ti ni sɔriya, ti ni sɔriya ka yi baŋ ni doo benimi ka doo be, ka zuu mi n-nyɛ buɣili. Timmi, timmi ka saba n-nyɛ tim. Koma, yi machɛlinima, yinim ku ti marafa, ka ku ti suhi, ka ku ti kuya, amaa ka yinim kɔra. M bɔrimi ni n gɔhi ka a baŋ ni nyin n-kuri sua, ka n zaŋ li kɔrigi nahu ka yi o yini ŋɔ din yɛn di a nyɛvili. Yi ban ku yɛn ni yi nyɛ tɔbbihi maa, bɔ n-wuhi ni tɔbbihi nyɛ ya? A ni yɛn ni a nantaŋ maa, a yɛn zaŋ li n-ku ti n ya paɣa zaŋ wuh o. N nya i nya ti maa ti ni bɔŋɔ, yi zaa ni kpe di ni. Wai, maa bɔŋɔ maa ni, Naawuni zuɣu shiri kpɛm maa. Naɣ ka naɣila shiri. Naawuni zuɣu. Oi! Hey, shiri ka nyama nyama sumiya ko a sumiya. So ka so ka paɣa. So ka ti sa ma shi. So ka ma Nakɔhina. Naam, limam. La ilaha illallah. Yɛtɔɣa maa gbaai ma dabiɛm, ka daɣila yinim nti zaŋ bihi m-pa yi maŋ zuɣu ka ni bɛ ni ti tuhi ma. M ba limam, Naawuni zuɣu niriba ŋɔ bɔbi ti mi yaɣi. Shɛjanim ŋɔ bi bɔbi ti yaɣi. Sona. Naawuni fanya. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, nyin maŋmaŋ mi ni di a ba o niŋgbuna damdi gballi ni, ka ŋ-ŋɔ ka kali maa pili, ka ŋ-ŋɔ ka yi Dagbaŋ kali maa pili. Yi zaasa di nyɛla ninvuɣ yindi ŋmani ni di bɔɣili. Paɣ bia mini doo bia yi ya zabira. Biɛri maa yaɣiya. Abba! Yi bi mi ni tulim ka yi bɔri bahiri tiŋgbani maa zuɣu maa. Yɛtɔɣa shɛli din bi paai yɛtɔɣa kam zaasa yi zaŋ li mi ka di lɛbiri zabili ti tiŋgbani ŋɔ puuni. Nama nama ŋɔ zaasa di nyɛla binshɛɣu din di tu ni di nyɛ dachɛhili. Paati paati diɛma n-di nyɛ li ka di tu ni ti daari taba. Yi tuun pumiya pam ka wali, nakɔhinim ni machɛlinima. M balimam, di yila machɛlinim ŋɔ sani, a bi nya a yɛn yɛli ka bɛ yɛn ni ti bɔ ba mi. A ni lihi m mini n nyaaŋa maa, paɣa be ti ni. Man paɣiba ni n dabba, ti zaa nyɛla dabba. Machɛlinima, Tumi dabiɛm ni ti na kɔhinima mira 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 mira. Ki ka bi nya ti. Paɣa ya suɣilo, ka lala zuɣu n-tahi ma na. Zabili maa puuni ka a lahi labisiri ma maa. Di zuɣu ma ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ tin ya. Kpaŋ ya yi maŋa ka yi lee boli naŋgban yini n-niŋ paɣisara ni nachimba ŋɔ maa sunsuuni, domin yi ŋmaligi bɛ nyaaŋa zuɣu ka yi yaansi sabi kum yi ti. Yi bi bo maligu n-niŋ yi sunsuuni, nakɔhinim mini machɛlinima. Ti bi mi ka zabili be di sunsuuni. Ti namanama ŋɔ ka zabili n-di nya li. Bɛ baŋ gbaabu mini bɛ baŋ shibu, dini n-che ka gbaŋ lɛbiri gbaŋ chɛra maa. Paati paati ŋɔ gba di kala chɛhili na ni diɛma, amaa n ŋɔ maa ka di pilindi zaasa ka ti lɛbiri yɛtɔɣa n-zaŋdi pahiri ti nyaaŋa. Yi zaasa ban ʒiya ŋɔ zaasa n-nyari n jiŋli puuni. Ka daɣila yi yɔhindila Naawuni. Tɔ! Man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti ya m-bala, Di kpanila yinim mali taba. Naa, ka o tahi kpɛna. Zab shɛli yi ka ti zabiri maa, di niŋ ti nya ni zabiri. Nakɔhina maa ni. Ŋuni n-deei ŋun pili zipili saba maa. Yi nyɛla kɔhina maa. O nyɛla kɔhina. Ŋun pili ŋmani o. O bia m-bala ka ŋun bala o bia. Maa yɛn nyin yɛn ti pɔi ka naan di nakɔha mi na bi. Wato bo nyɛla kɔhina. N yo n yo nakɔhina bo. So naa gba gbubila marafa. Marafa ka o gbubi so naa. Sona. Sona maa ba. O diɛmdi ŋun bo. Ŋuni? Ŋun ku nyɛ o. Marafa maa. O malila marafa o sani. Marafa maa ba. Ninkuri yoli n nya. Eh, nyina na eh, na na barda ki. Nyina kam na. Kam na. Na ŋun yu so na ba na. Nyina so na ba. Ka ba chɛli, o nyɛ ma chɛli. Man. O nyɛ eh so na. Ka na kɔhina ma chɛli mo. Na kɔhina nya. Ka o nyɛ ma chɛli. Nyina la nyɛ nyindi. O ni ʒiya sɔri ka ŋmani lu kom ni maa. Yi ni dee tuhiri tɔbu hal ti yɛli bomba ka bɛ yɛli yɛli jeshi shɛli maa ka yi zaŋ ka yi ni bɔri tɔbu maa Libya ni tuhi tɔba yi chaŋ ya eh ya Libya ni tuhi tɔba yi chaŋ ya a ni zaŋ bin tima zuya binyahari la nyaɣa nyaɣa ni ka na mali tim maa a bi lahi chaŋ Libya ti fali eh eh garafi baa Di nyɛ nyin din chibi so maa ka zuɣu ka di nyɛ nyin din Binshɛɣu ŋun zuɣu maa di bɛn chibi. Yɛ niŋ la ka daa yin mali yɛn maŋli maa garafi nima yɛn maŋli be Libya maa ka bi tuhiri o maa yi chɛla ti sɔŋ o garafi a mini garafi maa yɛn maŋli Libya ka bi tuhiri o tɔbu maa ŋolo maa har yina ka ti sɔŋli garafi n bɔhiri a mi ka ti pahi n bɛ ka ŋmanbili ŋɔ n lu kom ni ŋɔ chɔ n yaha ka o saɣiri yaha ti paɣa shɛli ka o chani yaha li n kuri fini Naawuni yuun ya pam ka ti ka bi tab ni ti tab ni a ka fara ne chen ko yaha te ka san kpaŋ gba ka nyina ni zata pa ka nim ka nim ni nga fɔki amia eh ti bon ti chaŋ da bi yi tum tum ka bon ko bo dos maa gomna tum wumli na so da bi yina ko wumli ka chati kana maa yi wumya ti ni kana paai ki di zari kpe yina ba amia yina paɣaba nyɛ nya ka bi yɛ ki ba ku yaba yɛ maa ka zaŋ chichi maa lolo nyɔri la ka ti ʒe bɛ ka la eh ya ka zaŋ na tima na yi mali tima yi mali bihi ku yɛli ba bihi maa zuɣu ka gba zaŋ chichi maa ŋmaŋ ŋmaŋ ni shɛhi la ka ti ʒiya ni gba to to yi to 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 ko ni ni ka mali ni maa ka yɛli ko ya o ya na ai ai cha na cha ti chan tu ka ye ta shɛli na nya na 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 ka na na sha An baŋ. chana na ko ku dina yi so Na ne so. Na ne mali bukata. To, sokam yɛli o dini. N gba dini ni n je shɛli ka yɛn yɛli ŋɔ. Stone Machelim yo ye Macheli alali busuri ye Nakwahanim nye banzuri ye Machel muna samli Nakwahanim yo ye Nakwaha lɛbi zuri ye Machelim nye banzuri ye Nakwaha ŋuna samli Machelim yo ye Macheli alali busuri ye Nakwahanim nye banzuri ye Machel muna samli Nakwahanim yo ye Nakwaha lɛbi zuri ye Machelim nye banzuri ye Nakwaha ŋuna samli Ŋun mi zaŋ o nuzaa tiri o ba yilli sokam ka di kom labisiri o dɔɣu ni sokam ka di kom labisiri o dɔɣu ni ŋun mi zaŋ o zuɣu dibili ye maa chɛ tuma ŋɔ nyɛla ti kali tuma ti ni yi ti maai dinni ka di yɛm ma ti ni ti lahi bi dinni ka di yɛm ku kpɛɣu so na yɛlli ŋɔ paani yo daa kpɛm so na yɛlli ŋɔ paani yo di paani yino ti zaa yɛlli dinni yi nyɛla bin va ka o kɔda zuɣu ka ti da chana kɔni n yɛlli dinni zora man ku saɣali dan shɛli kuli mali wara ŋun mi zaŋ o nuzaa tiri o ba yilli man ku saɣali dan shɛli kuli mali wara ŋun mi zaŋ o zuɣu dibili ye man ku saɣali dan shɛli kuli mali wara Machelim yo ye Macheli alali busuri ye Nakwahanim nye banzuri ye Machel muna samli Nakwahanim yo ye Nakwaha lɛbi zuri ye Machelim nye banzuri ye Nakwaha ŋuna samli Ŋun mi zaŋ o nuzaa tiri wa ba yilli sokam ka di kom n labisiri wa dɔɣu ni sokam ka di kom n labisiri wa dɔɣu ni ŋun mi zaŋ o zuɣu boli dibili ye ŋun mi zaŋ o zuɣu boli dibili ye kukpɛɣu nakɔna dakpɛm nakɔna sankara nakɔna zabi zuɣu nakɔna bushɛɣu nakɔna karigi nakɔna tampiŋ nakɔna alasani naatɔŋ nakɔna yooyili nakɔna kumbuŋ nakɔna chɔɣu nakɔna tuɣuliŋ nakɔna ŋun mi zaŋ o nuzaa tiri wa ba yilli sokam ka di kom n-labisiri wa dɔɣu ni sokam ka di kom n-labisiri wa dɔɣu ni ŋun mi zaŋ o zuɣu boli dibili ye N ba yilli saɣa narigu N ma yilli dama kuŋ yilli Nakɔha fom ka wum Nakɔha yi kɔta suka o mali kɔta Nakɔha yi shira suka o mali shira Nakɔha yi lan vuuna suka o mali vuuna Di polo ka di yirina machɛli nim maana Machɛli yi kani nakɔha gba kani Dama ti ni maana ka nakɔha nim dara Machɛli bihi zora bin vari ka ti pihira Ti ni nyɛla nanima zaŋ ti i nakɔha nima Yi saɣaya i bi saɣa ti ni nyɛ yi kpamba So kan diri amana wayo Mallan shahra lana yab Sulemana Lord fuzin yara dan bihi ti gba paana Machɛli ŋɔ nyɛla n kali din chɛ ka n ku tooi chɛli N yab machɛ soona n niŋda n bɔnfa na kpaŋmaŋa Sisa sharatu a yilli n bala yisi wali Machelim yo ye Macheli alali busuri ye Nakwahanim nye banzuri ye Machel muna samli Nakwahanim yo ye Nakwaha lɛbi zuri ye Machelim nye banzuri ye Nakwaha ŋuna samli Dakurili ni nakɔhanima tɛzi rank nakɔhanima yɛlimaŋli n-bɔŋɔ ma ni nyɛli man ku chɛli ʒiri ŋman pa nira yɛmaŋli di kuri suli n ba yili ma yili nyɛla nakɔha lali sokam mi ka nakɔhigu ŋɔ nyɛla kali n malila n suwa ni bɛ n yɛ jakara yili di mi ka n bɔra ka n chaŋ n ti mali bihi mi n wahala zuŋɔ di ka ŋmali yani a yi nya ka bi ʒiya ni bi dili bani n chani yɛra na dila laɣari tim wahala yi ka tim laɣari gba di ka tim nakɔha niŋdi samli amaa so bi nyara o ti nyɛri o liɣiri ka bi naan ʒiya yɛra nakɔha bi diri amaana nakɔha mi bi fara zuŋɔ duniya ŋɔ sokam kumdi fara nakɔha ŋun ŋuna o maandi la o bara ni gbubi n su shɛli ŋɔ n maali nyuri bara di nyɛla kukɔlli ka maali tuuri fara o tooi yiri yɛla ni din mi ka n dira big somi di din mi ka n nyura n nyɛla daŋ bia din mi ka n dira big somi di din mi ka n nyura. Machelim yo ye, macheli alali busuri ye, nakwahanim nye banzuri ye, machel muna samli. Nakwahanim yo ye, nakwaha alali busuri ye, machelim nye banzuri ye, nakwahanim samli. Machelim yo ye, macheli alali busuri ye, nakwahanim nye banzuri ye, machel muna samli. Nakwahanim yo ye.